Is mission Neasa Ní Chiaráin, agus tamhle gabhar an chanscadal abhar punca I an ishigalash an tríon aide, is Maclean PhD meas a tamhle sin le tríblianna an ish number sin, ag gabhar an tógar seo I gheirí glór Connamara chur le chéile, agus abhar áisna agus ar acfaní le chur an suíomh agus rudhí le chur sa trachas. Seo an suíomh nua, seo tá lán seo le nua bagain. So am rinna mar a dheara ar an suíomh, beidir gúil chur amachig dhíni hana ar abhar punca I, ach seo an nuúlach atá again. Agus cíntan seo gur féidir leat glór chuí dóra rannu, agus beidir gúil tá hiag dhíni ar sin hana hens na cheana bhíam. Nú glór Connamara, agus tá rá leagana leis an sin teis dhéanamh, tá glór Connamara leagana máin atá seasta Tá nádúirthe a tógan sé tamlíon fada é a fróseán a nú glór Connamara HTS agus leis sin níos tapúla in é chur é gabhar a níl an glór chun nádúirthe chéanna tá sé beagán íon robotic. An tuinre tá le déanamh ná an loch chuirsteach sa bhosca éar de chuirsteach an seo a Leitir Ceanainn ag Seoladh Abair.ie. Nuair bhín sé sin críoch na gcuid brúnt an cnapa déan sin tééis. Agus piart eich leis an sin. Tom is in seo I Leitir Ceanainn ag Seoladh Abair.ie. Agus dúirn sé bhaché.